Dosan marinaman malilip ulat-ulat ikang kasilip patitis luput. Tumpel kong kamilong-long acung-acung kacang cucang kacang cucian kecabe-cabe. Kapurang mo. Ikan sang padeng asam. Mangut menacang melang. Liang, demen, gargito, senang, happy, atin kakeyan. Aneng lanang melam liang itu apa? Sesukat kagak memarakan ngiring ide betara. Sudah ide sang yang iamu dipati. Ada ditah idene buku jani. Kengken ditah idene lam. Ada kone atman itu manusia madan nilu dake. Jani sawires nunio hidup di mercepada melarang minso kamu membunuh. Jani dilebok di kawah Jamangi. Baru wat king Cikrawalo ngelah tugasnya. Lawan Kakek dan Cai. Begitu benar. Sedang kami wacana lawan kang semali. Mangga benar. Mangut! Mi. Jak cara nemu gelam-gelaman cai kenengun. Ne bawa natin kakek ngajak cai. Ya lucu cai dino kijo diolas. Dosan cai ngaku menyamu ngajak kakek. Sing dari sing. Aneng lanang sing dari po uling kelos bojo saing jok saing. Ijo jeung nya kakek bagus cai bocok ijo ya aduluk menyamu ngajak kakek. Leng jeneng coba kuangan vitamin. Vitamin apa yang kuangan lam? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, D. Vitamin A contoh apel. A anggur. A aspal nih mana? Aspal. Menyen vitamin B bangkuang. Belimeng, aduh. Menyen vitamin C. Yan vitamin C sorone masam-masam. Jalagi, tuh. Cerme, C, celuluk, celuluk barang.
Lan jani pando ingalen amat lan tangkilin bedaran kake ngajak bedaran caingut masa dewek Birang tidak was kunang ikang latria sesama duel cedaking medar pengelayan tadi pengapaman raya jangan bangun Didiang pada kena ngurah dalam lapu enten pojana tulis. Belum didiang. Wayu kalakan tenulaning parayana. Mapanana pretan nirang lugdaka kay makilah. Enlak tilabok marawantan kanang kawah candana ngiri. Sane mangkin duhaning wenten punika. Ring surat kabar diameloko sampun tenengan. Atman nilugakone sane himsa karmo sane mangkin sida jago bacang tilwak di kawah jamang netan kenten ada yugil enak pada ada hinge sare seru sigede sudah penyarikan sangyang yang menemani harap sangyang surat pemijil Hingulun kayu makisir sangyang suratmu natanan sangyang suratmu penyarikan sila sangyang yamu dipati sangyang suratmu yaitu kanyurat sekanan ingatmu wasa para wateking cikarabalking karabala hinak pada yaitu hamet sila para wateking pretul serai dinarak kenelawan sila sangyang suratmu diningaling sigiri Santano, ito akin Santano. Kapos paro akin Santano. Bang aking ititapong tawar Santano. Ni ato atmo wardo atmo tuwo prapring kini kayo. Betara yugya ingulun sangyang suratmu natananawannya Ratu betara ring dijauh puniki suarga ni ratu dong nyai nakonan suarga apa latne wisayanyi di mercepada apa gerinanya ni di mercepada Ratu dawak dijang kantun maurip ring mercepada Tiang sampuninan liak kering mercepada ratu pui. Inan liak ratu. Nenek manunya nak bisa ya nak liak itu man suarga muda sing kewalian bo benah pengabatan ilmu kediat mikan itu. Dari apanya bo bisa nyidang itu je mercepada ratu
meneh papah tiang bisa lihat dados Garuda Agung badhe petumpang solas dados budak setegal lampun sito ngantuk di tiang ratu mendadi apa paling kewah kenyai gitu ratu sisip di tiang paling mewah antuk di tiang ratu dados Garuda Agung ratu apa kewahnya jadi Garuda Agung solas Balai Agung di tiang pangsido boleh penugrahan yen enten solas Balai Agung tan sido ratu menapa nganyut peci itu di pemunane ratu luwih mau tamu aturang di tiang itu yang merau somah pianak tercucun di tiang maka sami klecot tiang boleh ratu ya nenek nyimsa karma ada nyai boleh perjalanan ini yen nyai ngelah ilmu biasa nyidang nyai nulungin anaknya ane sengsara ban melaksana patin apa nih kang dari wangu tamu juga yun nimitan yang makan wenang tumulung awak ya saking samsara maka sedana supo karmo nyai sawira nyai supo mati-mati ngimsuk karmo nyai di mercepada pajani nyai sing adelian bakal dilebok di kawah candara kemukone di subane gitu metek-tek atmai ka dilegep mesamwin ke mercepada sing ngidang nyai jadi manusia buit nyai bakal tadi nep-nep namu-namu iris-iris popan padanya cikro balur cikro arano tulung pematian sina tura kena payo sina luktak Atmo berabdu kayu mangke sira sangyang suratmu ditanya lawan kita sanga payu ada senamu ratu ditiang sampun muas teluk dako ratu kepung-kepung diamban cikra balo tengkotak pen panas itu dan jawentan tongos tiang memon riki ratu ya cai madan ludako ni cai sudah terkenal ini di surat kabar di Yamuloko mapan cai Soekarno memati-mati di mercepada ni jani cai bakal kemu ke kawah jamane dilebok cai di kawah jamane baru wateking cikra balu ambil sira pretan pretan sira warna lampah pada wateking cikra bala sedaya tansah kanina sananing aku marwanten ning kandang yang lega kewala mangke rengana kena rumukun kunang tatua carita kawinor situ mangke tansah marwanten kandang siwo lega Wantian mijil para wateking kano pati sedaya Biprayo lumaku marwanten kandang yamolo ke yayo tansah mepre Tani ram ludak biprayo alung akan marwanten kandang suar ke semua kalian
Aduh, Dewa Ratu medah. Tuk penyalahan lagi bukannya ini medah. Santos akenana ngajak cai dini memarakan di Siwoloka ngiring sepemargan itu betara Siwolana bener ne sawireh jani para wadeking Ganopati ni megejang yaitu para waduan itu betara Siwo bakal ke Yamoloka ngalih ane manan perintah ni ludakon itu nanang bakal jang di suwarga loka belah gitu malah yani pangdohi ngalang kasep lah dap dabang ibajre dah dewa ratu nanang ratu parwat ke Ganopati Ganopati Sedaya makane para wateking Ganopati dados wonten prajurit Ganopati ni ambang-ambangi de betara Siwone yuk enak tatas kena iring ratu tasarnya Wateking Ganopati Sedaya. Dia wah kini tertanya lan. Dia ngapain adik ke lama kini Prabtu Marwanten ikan lang yang meluku. Waduh. Sang yang Yamodipati kewala ke Samoa kena. Para wateking Ganopati Prabtu kaya mangki. Mapanat kanan lama kini memperintah sila ludaku. Ayo alumuhakan Marwanten ikanang Siwoloka mapan ya kepakon nerang makan lunas lu gelo di tiang pacang ujah lagi mos hidup sang Ganopati Ratu sang yang Yamodipati kewala ke Samoa kena tiang sing adelian mai bakal nyemak atmani ludakone sawileh itu betara Siwo ngarsang atmani pun gumanti pacang kagenahin rikering suarga lo kesapunika adelian
Wariwa sama kana kereng lawan sira sang yang berpedi. Ankan sida kana dia. Pretan sila ludak ke makana. Menawi kita nak tanpura sila ludak ke lah makana yang larakan nimsekan warawan kanang jangan. Kamakan sila buak warawan kanang kawah jamang kana tanpura ni. Ring ni paweh kanang swarga. King dong cai nake katman ludak ke tu. Weh, Yan. Nak bertara siwo ngai titah bertara siwo ngai peraturan nyen mau mati-mati nyen nim sekarmo nelaka tidak mau kengkeno balik kuri janim perangan man swarga tu pemantu ke kamu yang tan makan prasta kamu dekap lawan sila pada king jika balas ni nah jadi kini dua macam mau balik ben kamu mau balik cai kamu ke siwo lokal saya kena mati cak cik jika balas diri. Wah, yang toning mangkana enak amit kanang saluaran tu. Silo yang ulun lama kanang larakan kanang kesariu kau. Kita juga larakan kanang sariu. Amit kanang saluaran tu buah. Ano pati seraya kata-kata kaning cikra balo. Waduh menang-menang kamu nanak siru betara si waduh murun kaya maki waduh. Dewa ratu nanang hidup betara si waduh tutup. Dewa ratu merah birang pawacana itu jening para wateking kano pati kaning cikra balo ni bekejang. Di dewa subuh pada ngelaring tugas ngelaring kesatria pada kuko di dewa. Apa makawinan bapa ngejang iludak di swarga loka. Sawireh iyo lawat manusia di mercepadu. Lawat manusia di mercepadu belah. Ilu dake senuni maurip yang matiang sananing satuan yang aing terus sat maka irago dadi manusia matiang 1000 ane ada di awak ni. Madial ngelut don bilo ngelut lantas punyan bilo terus sat maka irago harus ngisi tekak ilmu pengetahuan ilmu kediatmikan itu medik don bilo irago hidup harus kedasaran medik isin sastra. Oke, itulah dinanang duma kawinan tu ludako tu lawat manusia ni di mercepat tu. Mawali wedi do kasi walo ko danang tu lah diring merah iring itu merah.